Hi guys, welcome back to Pidgin Gist Corner. Na Pidgin I wan speak today because the thing dey pain me. Today we dey talk about one hot tori wey dey buzz up social media. Na about Frederick Leonard wife, Peggy Ovire. Dem say she never carry belle after 1 year of marriage. Abeg my people, make we yarn about am. Make we start from the beginning. Frederick Leonard and Peggy Ovire, about 1 year ago, na correct wedding wey dem do. But social media tori don spread say Peggy never see belle since then. People dey talk say na only fine clothes she sabi wear. But make we dey ask o, why people no fit just mind their own business? Why e be say people dey so quick to gossip? Wetin concern us if Peggy never carry belle? Maybe e sure say she get her reason, but social media people go just dey talk, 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 talk wetin dey for their mouth. Make we hear wetin some fans talk about this matter. Some fans say people suppose mind their business, na her life, and if she never ready for belle matter, e no concern us. Another fan say she fit get her reason, maybe she dey focus on her career, abeg make we respect her privacy. So viewers, e good make we address this matter, but make we dey careful how we talk about people personal life. Wetin you feel say people fit learn from this story? Abeg, drop your comment in comment section. And as I round up this Pidgin gist today, my people, make we dey remember say everybody get their own time. Peggy fit decide when e go be her time. So no forget to like and subscribe, and make we respect people privacy. Until we meet again, make una bye bye.